Kentang. Mau kemana sih bang sama bocah-bocah itu pagi-pagi begini? Hai hai, assalamualaikum, nya ondel-ondel. Jampang nih mau ini nih lihat itu hewan kurban, mau lihat sapi dipotong, penasaran sama kambing dipotong sama teman-teman. Mau ikut nggak? Yuk, yuk ikut yuk. Rame loh di sana. Oh iya, sampai lupa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngomong-ngomong nih bang nih, Bang Jampang pang pang pang. Tempatnya di mana sih bang? Kalau deket bolehlah ayo ikut. Elah di sono no, di masjid depan ono, deket koknya. Paling kalau jalan kaki 5 jam nyampe. 5 menit lah, bukan 5 jam, kelamaan 5 jam mah. Ayo yuk ikut yuk, rame loh. Boleh dah kalau gitu mah, ikut ya. Tapi jangan lupa protokol kesehatannya ya Bang Jampang pang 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 pang. Bawa masker nggak? Kalau belum nanti ayah siapin masker dah. Sama itu ya nanti dari sana cuci tangan pakai sabun, pakai air yang mengalir juga. Sama jaga jarak kayak kita ya Bang ya. Jangan deket-deket. Oke Bang? Siapnya, tenang aja. Nih ondel-ondel juga jaga jarak. Ondel-ondel mau pakai masker sih benernya, cuman maskernya kegedean kali nggak ada. Nah ini kan juga pakai topengnya. Nggak apa-apa lah. Ayo yuk, ayo Jampang nungguin nih, yuk yuk. Jangan lama-lama, jangan dandan dulu, udah langsung jalan aja yuk. Siap, siap, siap. Oke dah. Tunggu bentar ya. Mau ambil sendal. Oke, yuk mari jalan yuk, yuk. Tuh gambang udah mulai, yang nonton pada ngilungin. Kecraket, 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 kecrakenan, kecokek. Oka kokek, ayo ayo, kakek geregetan. Cokek pada kecengiran. Sambirin selendang, kaki tandakin. Digelin yang nonton pada nyurakin. Ngok cengak, cengok bengok, cokek, kek, udah mabok. Si kakek udah lagu dempal yang nenek bawel. Si kakek coa coel. Kakek.